ਹੈਲੋ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਆਈ ਹੋਪ ਐਵਰੀਵਨ ਹੈਵਿੰਗ ਅ ਲਵਲੀ ਵੀਕਐਂਡ। ਸਾਰੇ ਰੈਡੀ ਆ ਕੰਮਾਂ ਤੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਕੱਲ ਨੂੰ। ਸਪਾਈ ਹੈਡਿੰਗ ਵਿਚ ਟਰੈਕਸ਼ਨ ਸਪਾਈ ਨੂੰ ਸਪਾਈ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਵਿਲ ਸੀ ਦੇਖਦੇ ਆ ਆਪਾਂ। ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਇਟਸ ਕਾਲ ਆਊਟ ਆਫ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿਹੜੀ ਸਪਾਈ ਦੀ ਆ ਅਰਨਿੰਗ ਸੀਜ਼ਨ ਸਟਾਰਟਡ ਫਰਾਈਡੇ ਤੇ ਆਹ ਵੀਕ ਜਿਹੜਾ ਆ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਕ੍ਰੂਸ਼ਲ ਦਿਸ ਵੀਕ especially ਜਿਹੜੀ CPI reports ਆ we expecting CPI to slow down, so that's one important part. ਦੂਜਾ Wall Street banks ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ they're gonna start, well they already start issuing earnings. um, earnings Wall Street banks ਦੀਆਂ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈਆਂ ਆ ਫਰਾਈਡੇ ਤੋਂ। ਸੋ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਰਨਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦੀਆਂ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਟਸ ਆਲਵੇਜ਼ ਸਟਾਰਟ ਵਿਦ ਦ ਬੈਂਕਸ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ, ਗੁੱਡ ਨਿਊਜ਼ ਇਜ਼ ਬੈਡ ਨਿਊਜ਼ ਇਜ਼ ਗੁੱਡ ਐਂਡ ਗੁੱਡ ਨਿਊਜ਼ ਇਜ਼ ਬੈਡ। ਉਹ ਥੀਮ ਹੱਲੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਚੱਲੀ ਜਾਣਾ ਆ। ਸੋ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਰੀਅਲੀ ਗੈਟ ਇਨਟੂ, ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਡੀਪਲੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਇਵੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਸਟੱਡੀ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਬਿਫੋਰ ਯੂ ਗਾਇਸ ਜੰਪ ਇਨਟੂ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੰਪ ਕਰਦੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੀ। ਆ ਟੇਕ ਕੁਐਸਚਨਸ ਮੈਂ ਥੋੜੇ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਦੇਖਦਾ ਆ, ਸੋ ਲੈਟ ਮੀ ਗੋ ਥਰੂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪਹਿਲਾਂ। ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਅਰਨਿੰਗ ਸੀਜ਼ਨ ਆ ਇਸ ਵੀਕੇ ਤੇ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਆ। ਅਰਨਿੰਗਸ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਕਨਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਐਟ ਦ ਮੋਮੈਂਟ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ। ਸੋ if I start with the mainly inflation, ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਇਸ਼ੂ ਰਿਹਾ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਤੇ ਇਸ ਈਅਰ ਵੀ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਸਟਿਲ ਬੀ ਅ ਬਿਗਰ ਇਸ਼ੂ। ਤੇ CPI ਰਿਪੋਰਟ ਆਉਣੀ ਆ 12 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਤੇ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਕੰਜ਼ਿਊਮਰ ਪ੍ਰਾਈਸ ਇੰਡੈਕਸ ਜਿਹੜਾ ਰੀਡਿੰਗ ਹੈ ਦਸੰਬਰ ਦੀ ਉਹ ਵੀ ਐਕਸਪੈਕਟਡ ਟੂ ਕੂਲ ਡਾਊਨ ਟੂ 6.7% ਫਰੋਮ 7.1। ਤੇ ਨਵੰਬਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਵੀ ਅਪ, ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਆ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਅਪ 0.1% ਔਨ ਮੰਥ ਕੰਪੈਰੀਜ਼ਨ। ਸੋ ਵਿਚ ਵਨ ਡਜ਼ਨਟ ਅਫੈਕਟ ਦੈਟ ਮਚ, ਪਰ ਇਟ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਦਾ ਓਵਰਆਲ ਪਿਕਚਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦੇ ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਆ। ਕੋਰ CPI ਫੋਰਕਾਸਟ ਟੂ ਬੀ ਅਪ 5.6%, so and 0.2% month over month. So Bank of America ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ obviously ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਗੁੱਡ એનર્ਜੀ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਤੇ obviously ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੋਰ ਗੁੱਡਸ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਕਲਾਈਨ ਆ ਸਕਦਾ ਆ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ obviously એનર્ਜੀ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਬੀਨ ਡਾਊਨ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਐਵਰੀਡੇ ਡਿਊਰੇਬਲ ਗੁੱਡਸ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਐਵਰੀਡੇ ਅਸੀਂ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆ ਕਿ ਹਾਊ ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਵਿਲ ਟੇਮ ਦੈਟ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਮੇਨ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਫੈਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸੀਜਨ ਹੋਣਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਦਾ ਬਾਈ ਐਂਡ ਆਫ ਮੰਥ, ਇਹ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹ ਹੱਲੇ ਵੀ 50% ਪੁਆਇੰਟ ਵਧਾਉਣ। ਜਿਹੜੀ ਸੋ ਫਾਰ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦਾ ਸਿਨੈਰੀਓ ਬਣਦਾ ਪਿਆ ਆ ਕਿ ਦੇ ਕੈਨ ਇਨਕਰੀਜ਼ 50 ਪੁਆਇੰਟ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ, ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਫੈਬਰਰੀ ਦਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਆ ਇਟ ਕੁਡ ਬੀ 0.25, and that will bring the interest rate to 5% to 5.25%। ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਰ ਸੈਟਅਪ ਆ ਜਿਹੜਾ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਫੈਡ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਿਰ ਲੌਂਗ ਰਨ ਜਿਹੜਾ ਓਵਰਵਿਊ ਆ ਫੈਡ ਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਆ। ਤੇ ਦੂਜਾ ਅਰਨਿੰਗ ਸੀਜ਼ਨ ਆ। ਸੋ ਅਰਨਿੰਗ ਸੀਜ਼ਨ ਆ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਵੈਲ ਫਾਰਗੋ, JP ਮੋਰਗਨ, ਮੋਰਗਨ ਸਟੈਨਲੇ, ਸਿਟੀ ਗਰੁੱਪ, PNC ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਸਰਵਿਸਿਜ਼, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਹੀ ਆਲ ਸਕੇਡਿਊਲ ਟੂ ਰਿਲੀਜ਼ ਕੁਆਰਟਰਲੀ ਰਿਜ਼ਲਟਸ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਿਰਫ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਆ ਹਲੇ ਅਰਨਿੰਗਸ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਅਰਨਿੰਗ ਦਾ ਸੀਜ਼ਨ ਆਉਂਦਾ ਆ ਸੋ ਵੀ ਸੀ ਦਾ ਬਿਗਰ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਸ਼ੋਇੰਗ देयर ਅਰਨਿੰਗਸ। ਤੇ ਇਹ ਸੀਜ਼ਨ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ ਆ ਜਨਵਰੀ ਦੇ ਸੈਕੰਡ ਵੀਕ ਆਫ ਜਨਵਰੀ ਸਟਾਰਟ ਹੁੰਦਾ ਨਾਰਮਲੀ। ਸੋ ਵੀ ਆਲ ਪ੍ਰੀਪੇਅਰਡ ਫॉर ਅਰਨਿੰਗਸ। ਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਵੀਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੇਨ ਅਰਨਿੰਗਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਾਂ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਮੰਡੇ, ਉਹ ਹੈਗੀਆਂ ਆ ਜੈਫਰੀਜ਼, JEF, ਤੇ ਪ੍ਰਾਈਸ ਸਮਾਰਟ ਆ ਤੇ ਟਿਲਰੇ ਆ। ਟਿਲਰੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕੰਪਨੀ ਆਪਾਂ ਨਾਰਮਲੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ TLRY।
ਤੇ PSMT ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਾਈਸ ਸਮਾਰਟ ਆ, ਸੋ ਇਹ ਕਾਫੀ ਗੁੱਡ ਕੰਪਨੀਆਂ ਆ, ਸੋ ਦੈਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਨੀਡ ਟੂ ਬੀ ਕੀਪ ਐਨ ਆਈ ਔਨ। ਟਿਊਜ਼ਡੇ ਜਿਹੜੀ ਆ ਐਲਬਸਟਨ ਕੰਪਨੀਜ਼ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆ ਬੈਡ ਬਾਥ ਐਂਡ ਬਿਯੋਂਡ। ਸੋ ਬੈਡ ਬਾਥ ਐਂਡ ਬਿਯੋਂਡ ਜਿਹੜੀ ਆ ਬਹੁਤ ਡੇਂਜਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕੰਪਨੀ। ਸੋ ਦੇਰ ਆਰ ਮੋਰ ਰਿਪੋਰਟਸ ਇਨ ਦ ਮਾਰਕੀਟ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਬੈਂਕਰਪਟ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਾਂ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਆ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜਾ ਆ ਬਹੁਤ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਅਰਨਿੰਗਸ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸ਼ਾਰਟ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਬਾਏ ਕਰਨਾ ਆ, ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਆਲ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤੇ ਇਟ ਵਿਲ ਬੀ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਕਦੋਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆਉਣੀਆਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਵੈਡਨਸਡੇ KB ਹੋਮ ਦੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ। ਫਰਾਈਡੇ ਹੈਗੀਆਂ ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਹੈਲਥ ਗਰੁੱਪ ਦੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ। JP Morgan Chase, Bank of America, Wells Fargo, BlackRock, Citigroup, New York Bank, ਡੈਲਟਾ 에ਅਰਲਾਈਨ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿੱਥੋਂ ਕਿਕ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਾ ਸੀਜ਼ਨ ਅਰਨਿੰਗਸ ਦਾ, ਫਰਾਈਡੇ ਆ 13 ਜਨਵਰੀ ਤੋਂ। ਲੋਹੜੀ ਵੀ ਆ, ਸੋ ਉਦੋਂ ਆਪਾਂ ਲੋਹੜੀ ਵੀ ਮਨਾਉਣੀ ਆ ਤੇ ਆਪਾਂ ਪੈਸਾ ਵੀ ਬਣਾਉਣਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੁਰਾਣਾ ਆਪਣਾ ਟ੍ਰੈਡੀਸ਼ਨ ਆ ਲੋਹੜੀ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਦਾ, ਯੂ نو ਪੈਸੇ ਬਣਾਉਣੇ, ਛੋਟੇ ਹੁੰਦਿਆਂ ਦੇ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਦ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਆ ਸੀਨ ਇਟ 13th of Jan, and we having a huge bank numbers coming out in earnings. ਸੋ 13 ਜਿਹੜਾ ਫਰਾਈਡੇ ਆ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆ, ਮਾਰਕੀਟ ਖੁੱਲੇ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੇ ਮਾਰਕੀਟ ਬੰਦ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ। ਸੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਇਦਾਂ ਦਾ ਹੈਗਾ ਜਿੰਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਟ੍ਰੇਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਬਿਫੋਰ ਮਾਰਕੀਟ ਤੇ ਆਫਟਰ ਮਾਰਕੀਟ। ਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਸੈਂਡ ਮੀ ਮੈਸੇਜ, I can try to send you ਇੱਕ trade 212 ਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲਿੰਕ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਰੈਫਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕੋਈ ਵੀ। I think ਵੈਬਬੁਲ ਸੀ ਇੱਕ, ਜੇ ਬਾਹਰਲੀਆਂ ਕੰਟਰੀਆਂ, I'm not sure if it work in America, it works in America, I'm not sure if it does work in Canada, so ਕੈਨੇਡਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਆ। ਸੋ that will be something good to watch। ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ IPO ਵਾਚ ਆ ਨਵੇਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਮਾਰਕੀਟ ਕਮਿੰਗ ਬੈਕ ਇਨਟੂ ਕੰਫਰਟ ਜ਼ੋਨ ਨਾ ਥੋੜੀ ਜੀ ਨਿਊ ਈਅਰ ਦੀ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹੇ IPO ਵੀ ਪਲਾਨਸ ਆ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾ IPO ਆ ਜਨਵਰੀ ਦਾ, ਉਹ ਹੈਗਾ ਰੋਡੀਅਮ ਇੰਟਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ਸ, ਤੇ ਇੱਕ ਹੈਗੀ ਆ ਸਕਾਈਵਰਡ ਸਪੈਸ਼ਲਟੀ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਗਰੁੱਪ, SKWD ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟਿਕਰ ਹੋਣਾ ਆ। ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਰੋਡੀਅਮ ਇੰਟਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ਸ ਹੈ ਉਹਦਾ RHDM ਉਹਦਾ ਟਿਕਰ ਹੋਣਾ ਆ। ਦੇ ਗੋਨਾ ਸਟਾਰਟ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ। ਸੋ ਤੇ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਨੈਨੋ ਲੈਬਸ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ IPO ਬਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਐਕਸਪਾਇਰੀ ਪੀਰੀਅਡ ਆ ਜਾਣਾ ਆ। ਸੋ ਬੀ ਕੇਅਰਫੁਲ, ਨੈਨੋ ਲੈਬਸ ਦੇ ਸ਼ੇਅਰ ਜੇ ਸੈਲ ਆਊਟ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਇਟ ਕੈਨ ਡਰੋਪ ਹਿਊਜਲੀ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਵਾਚ। ਤੇ ਨੈਟ ਕੈਪੀਟਲ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਲੌਕਿੰਗ ਪੀਰੀਅਡ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆ। ਤੇ ਆਈਲੈਗ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਲੌਕਿੰਗ ਪੀਰੀਅਡ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਸੋ ਇਹ ਤਿੰਨ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜੇ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਹੈਗੀ ਆ, ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਵੈਰੀ ਕੇਅਰਫੁਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਲੌਕਿੰਗ ਪੀਰੀਅਡ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੁੰਦਾ ਸਮ ਟਾਈਮ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ ਹਿਊਜ ਸੈਲਿੰਗ ਹੈਪਨ ਐਂਡ ਦਿਸ ਸਟਾਕ ਮਾਰਕੀਟ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਥੱਲੇ ਡੱਪਣੀਆਂ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਯੂ ਗਾਇਜ਼ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ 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 ਕੇਅਰਫੁਲ। ਸੋ ਫਰਾਈਡੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਇਵੈਂਟ ਆ ਬੈਂਕਿੰਗ ਦਾ, ਅਰਨਿੰਗਸ ਦਾ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੈਂਕ ਦੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪਾਰਟ ਕੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਰਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਹੋਣੀਆਂ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬੈਡ ਡਿਫਾਲਟਸ ਹੋਣੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਵੱਧ ਰਿਹਾ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਡਿਫਾਲਟ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਆ ਬੈਂਕਾਂ ਨੂੰ। ਤੇ ਉਹ ਹਰੇਕ ਬੈਂਕ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਰਿਜ਼ਰਵ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਆਪਣੇ ਬੈਡ ਡਿਫਾਲਟ ਲੋਨਸ ਨੂੰ ਕਵਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਸਮਥਿੰਗ, ਵਨ ਪਾਰਟ ਆਫ ਇਟ। ਤੇ ਦੂਜਾ ਕੋਸਟ ਕਟਿੰਗ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬੈਂਕਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ ਕਰਨ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਡੈਕਲੇਰੇਸ਼ਨ ਕੀਤੇ ਆ ਰੀਸੈਂਟਲੀ। HSBC, ਬਾਰਕਲੇਜ਼, ਹੋਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੈਂਕਾਂ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਬੈਂਕਸ ਬੰਦ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ। ਦੇ ਟ੍ਰਾਈਂਗ ਟੂ ਬੀ ਮੋਰ ਡਿਜੀਟਲ ਨਾਓ। ਤੇ ਆਲਸੋ one news I had it from internal, super banks ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਰਾਇਲ ਮੇਲ ਬੇਸਿਕਲੀ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰ ਰਹੀ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬੈਂਕਾਂ ਨੂੰ, rather than having ਇੱਕ rather than having ਇੱਕ bank on high street. So what post office trying to do is ਕਿ ਜੇ ਉਹ multiple banks ਦੀਆਂ branches ਖੋਲ ਲੈਣ। ਸੋ ਮਤਲਬ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ post office walk in ਕਰੋਗੇ, and you can already do that anyway, ਕਿਉਂਕਿ post office ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਆ they offer you banking now. So that will be a huge growth for a post office as well, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਟਾਕ ਦੀ ਸ਼ੇਅਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਵੀ। ਤੇ ਰਾਇਲ ਮੇਲ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਰਾਇਲ ਮੇਲ ਦੇ ਸ਼ੇਅਰਸ ਇਨ UK, ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬੈਂਕਾਂ ਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਲੋਜ਼ ਕਰੂਗੀਆਂ ਆਪਣੀਆਂ ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੈਂਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਿਲਾਈ ਹੋਣਗੀਆਂ ਰਾਇਲ ਮੇਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੈਂਕਿੰਗ ਰਨ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ।
ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪਾਉਂਦੇ, ਰੌਲਾ ਪਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਬੈਂਕਿੰਗ ਕਲੋਜ਼ਿੰਗ ਦਿਸ ਐਂਡ ਬਲਾ ਬਲਾ, ਵੱਡੀ ਨਿਊਜ਼ਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਬੈਂਕਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ ਕਲੋਜ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਪਲਾਨ ਬਹੁਤ ਚੱਲਦਾ ਆ, ਸੋ ਇਟਸ ਨਾਟ ਸਮਥਿੰਗ ਨਿਊ ਵੀ ਫੇਸਿੰਗ ਬੈਂਕਾਂ ਦਾ ਬੰਦ ਹੋਣ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਲਾਨ ਆ। ਬਟ ਜਿਹੜੀ ਨਵਾਂ ਪਲਾਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਆ ਕਿ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਵੀ ਆਲਵੇਜ਼ ਬੀਨ ਡੂਇੰਗ ਬੈਂਕਿੰਗ ਵਿਦ Royal Mail. I personally do banking with Royal Mail as well. ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਸਟ ਆਫਿਸ ਚਲ ਜਾਓ, ਯੂ ਕੈਨ ਡੂ ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਬੈਂਕ, ਤੁਸੀਂ ਵਿਡਰੋ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਪੈਸੇ ਕਢਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਆ, ਜੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਚੈੱਕ ਵੀ ਚੱਲਦੇ ਆ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਬੈਂਕਾਂ ਦੇ। So their plan to have a giant banks means bank supermarket kind of thing, which will really can affect long term ਉਹਨਾਂ ਦੀ performance Royal Mail ਦੀ। So that's something to watch for. ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਾਰਪੋਰੇਟ ਇਵੈਂਟਸ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਐਰੋਹੈਡ ਪੈਰਾਸੂਟੀਕਲਸ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ event ਆ। So if you own their stock, that's something to watch for as well next week. ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪਾਰਟ ਹੈ ਨੈਕਸਟ ਵੀਕ, ਇਨਫਲੇਸ਼ਨ ਫਿਗਰਸ ਐਂਡ ਅਰਨਿੰਗਸ। ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕਨਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਰੱਖਣਾ ਆਪਣਾ। ਸੋ ਇਟਸ ਵਰਥ ਬਾਇੰਗ IPO, ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਸੋ ਇਫ ਯੂ ਗੋਟ ਅ ਗੁੱਡ ਕੰਪਨੀ, ਇਫ ਯੂ ਰਿਸਰਚ ਅਬਾਊਟ ਦ ਕੰਪਨੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ IPO ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਐਂਡ ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਹਾਈਪਡ, that will be something very important to watch. ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਹ ਲੱਗ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਬੈਂਕਾਂ ਦੀ ਲਿਸਟ ਬਣਾ ਲਓ। ਮੈਂ ਰਿਪੀਟ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਦੁਬਾਰਾ ਨਾਮ, ਵੈਲਫਾਰਗੋ, ਬੈਂਕ ਆਫ ਅਮਰੀਕਾ, JP Morgan Chase, ਬਲੈਕ ਰੌਕ, ਯੂਨਾਈਟਿਡ ਹੈਲਥ ਗਰੁੱਪ, ਡੈਲਟਾ 에ਅਰਲਾਈਨਸ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆਉਣੀਆਂ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਲਿਸਟ ਬਣਾ ਲਓ, ਆਪਣੀ ਟਾਈਮਿੰਗ ਸੈੱਟ ਕਰ ਲਓ ਕਿ ਕਦੋਂ ਕਿਹੜੇ ਟਾਈਮ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਆਉਣੀਆਂ। ਜਿਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਅਰਨਿੰਗਸ ਕਿੱਦਾਂ ਚੈੱਕ ਕਰਨੀਆਂ, ਯੂ ਕੈਨ ਗੋ ਔਨ investing.com ਤੇ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਦੀਆਂ ਟਾਈਮਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਿਹੜੀ ਆ। ਸੋ ਕਈ ਵਾਰ ਪ੍ਰੀ ਮਾਰਕੀਟ ਅਰਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਮਾਰਕੀਟ ਓਪਨ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਕਈ ਵਾਰ ਆਫਟਰ ਮਾਰਕੀਟ ਅਰਨਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਮਾਰਕੀਟ ਕਲੋਜ਼ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਯੂ ਗਾਇਜ਼ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਰੀਅਲੀ ਵਾਚਿੰਗ ਇਟ ਵੈਰੀ ਕੇਅਰਫੁਲੀ। ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਜੈਰਮੀ ਪਾਵਲ ਆ, he is participating in panel discussion this week, so that's more important as well. So ਜਦੋਂ USA ਦਾ CPI ਡਾਟਾ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਣਾ ਆ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੈਨਲ ਡਿਸਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ, ਸੋ ਵਿਚ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ। ਸੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਨਿਊਜ਼ ਆਰਟੀਕਲ ਆ, ਸੋ ਇਫ ਆਈ ਕੈਨ ਰੀਡ ਦੈਟ ਫॉर ਯੂ ਗਾਇਜ਼। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪੁਆਇੰਟਸ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਡਰੈਸ ਕੀਤੇ ਆ। Okay, Fed Chair Jerome Powell will participate in a panel discussion this week, and the USA will release CPI data for December. Investors and Federal Reserve will closely watch these events to see if markets' assumptions of a dovish Fed are correct. In addition, non-farm payroll data released last week showed us US adding 223K new jobs to the economy in December, and the unemployment rate falling to 3.5%. However, market paid more attention on the decrease in average hourly earnings. Hoping to the slower pace of interest rate increase from the Fed, the combination of lower wage growth and contracting services sector could allow the Fed to slow its pace of interest rate increasing. ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਅਜ਼ੰਪਸ਼ਨ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੇਸ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਐਨੂਅਲ ਜਿਹੜੀ ਐਵਰੇਜ ਆਵਰਲੀ ਵੇਜ ਗਰੋਥ ਆ ਉਹਦੇ ਚ ਘਾਟਾ ਹੋਣਾ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਵਿਸ ਸੈਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕੰਟਰੈਕਟਿੰਗ ਜਿਹੜਾ God, I forgot what is called the PMI event ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਸਰਵਿਸ ਸੈਕਟਰ ਦਾ PMI event ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਚ ਘੱਟ ਹੋਣ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਇਹ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਗਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਫੈਡ ਸ਼ਾਇਦ ਇੰਟਰਸਟ ਰੇਟ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇੰਕਰੀਮੈਂਟ ਘੱਟ ਕਰੇ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੂ ਵਾਚ। I think so. IBKR is a forex trading platform. I'm sure they do let you trade, definitely. Tesla or Apple, none of them at the moment. Apple still better than Tesla, but I think
ਹਲੇ ਟੈਕ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜਾ ਆ ਵੀ ਆਲ ਡਿਪੈਂਡ ਔਨ ਅਰਨਿੰਗਸ ਕਿਉਂਕਿ ਹਲੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਬਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਸੋ ਆਲ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਹੈਪਨ ਇਜ਼ ਨੈਕਸਟ ਫਿਊ ਵੀਕਸ we will have earnings coming in Tesla, Apple, Google, Microsoft, you name it ਸਾਰੀਆਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਟੌਪ ਦੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੀਆਂ earnings ਆਉਣੀਆਂ ਹੁਣ ਅਗਲੇ 2-3 ਵੀਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ and we will be targeting every day different earnings so we're not buying any stock at the moment we will research about it ਕਿ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਦੀ earnings ਕਿੱਦਾਂ ਕੀ expectations ਆ ਤੇ most of time ਜਦੋਂ earning season ਹੁੰਦਾ ਆ I target either I buy the stock early or I buy and sell as earnings comes out. So yeah, UK the GDP, yeah, that's something to keep an eye on as well for the pound, definitely. That will affect ਜਿਹੜਾ interest rate ਆ so obviously ਜੇ interest rate ਘੱਟ aggressive mood ਬਣਿਆ market ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ Fed will be less aggressive inflation down ਹੋਈ more ਜ਼ਿਆਦਾ down ਹੋਈ inflation CPI report ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਆਈਡੀਆ ਹੋਰ ਬਣ ਸਕਦਾ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ Fed definitely not going to be aggressive ਸੋ ਉਹਦੇ ਨਾਲ SPY ਜਾਂ QQQ ਜਾਂ all ਜਿੰਨੇ ਵੀ indexes ਆ they can get a boost with that one. So that's something very important to watch. How would you get into forex? Forex ਦੇ ਵਿੱਚ obviously ਮੈਂ training video ਬਣਾਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਪਣੇ YouTube channel ਤੇ. If you don't know, watch those videos forex learning. They try to do demo trading and stuff. ਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ knowledge ਆਏਗੀ ਤੇ then you can obviously decide once you get to know exactly how forex works and ਬਾਕੀ time to time ਮੈਂ live ਆਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆ and I make some videos as well so you can watch them. It will help you to learn the forex definitely. A recession, obviously, it's more definite. Look like recession is on the way. ਤੇ ਅਮਰੀਕਨ ਫਿਗਰਸ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜੌਬ ਗਰੋਥ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ average wage hourly wages everything is slowing down even though they had more jobs NFP was bigger in green but still it was not as bigger as last month so ਉਹਦੇ ਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਮੀ ਆਈ ਸੀ so that affected the market quite positively we'll be looking for that momentum to carry on unless something big happen we don't know on ਉਤੋਂ top ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਤੋਂ Russian president ਆਪਣੇ trying to cease fire by himself ਤੇ Ukraine declined their ceasefire request ਤੇ ਉਹਨੇ ਟਰੀ ਵੀ ਭੇਜਿਆ ਸੀਗਾ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦਾ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਚੰਗਾ ਦੇਖਣ ਦੇ ਮਾਰੇ ਨੇ ਪੁਤਿਨ ਨੇ so Ukraine has declined their request so they carried on with the war ਤੇ ਪਰ ਰਸ਼ੀਆ ਦੇ ਇਸ ਸਟੈਪ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੈ ਆ ਕਿ they are a bit scared at the moment ਤੇ ਦੂਜਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ war ਦੀ strategy ਹੈ it's not working so they're trying to pressurize Ukraine now oh we ready to be peaceful we ready to cease fire and all that blah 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 thing but all they know is ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਕਰੇਨ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਹੈਲਪ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਜਾਂ ਯੂਰਪ ਤੋਂ Russia will be suffering more bigger losses as their army already had suffered very big losses Russian so ਇਸ ਕਰਕੇ ਰਸ਼ੀਆ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਡਰਿਆ ਹੋਇਆ so that can bring some positivity towards the market as well so which is something we need to keep an eye on. What strategy do I use? There's no one strategy I use. There are different strategies we use depending on the fundamentals or technicals. So I do share it time to time in a group. Do come online. So I teach you guys how to do things and I do trainings as well. So ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ learn ਕਰਨੀ ਹੈ, you guys more welcome. I don't predict forex trades. You basically calculate the data and that's how you do trading. Forex trading ਦੋ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ mainly fundamental ਤੇ technical. Fundamentals ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੀ market ਦੇ ਵਿੱਚ events ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਫਿਗਰਸ ਆ ਰਹੀਆਂ ਕਿਸੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀਆਂ ਜਾਂ ਕੋਈ ਬੈਂਕ ਆ ਕੋਈ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀਜ਼ ਨਵੀਆਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਟੈਕਨੀਕਲਸ ਵੈਨ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨਥਿੰਗ ਹੈਪਨਿੰਗ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਇਵੈਂਟਸ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੇ ਫੰਡਾਮੈਂਟਲਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੇ then we look concentrate more on technicals but technicals ਜਿਹੜੇ ਆ they do support in fundamental when you do trade. ਤੇ ਬਾਕੀ stock so next few weeks we're not buying any stock unless we really positive about some other some earnings ਤੇ earnings ਦੀਆਂ wait ਕਰਾਂਗੇ ਇਸ ਵਾਰ ਹੁਣ ਤੇ we will be buying and selling the stock as we get along. ਤੇ ਦੂਜਾ ਮੈਨੂੰ ਕਈ ਜਾਣੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਭਾਜੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੇਡ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸਟਾਕ ਤੇ
I think I had like 7, 8 questions in last couple of weeks. I do want to tell you guys, one thing. ਜਿਹੜਾ dividend stock ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਦਾਂ ਬਾਏ ਕਰਦੇ ਆ ਸਟਾਕ ਨੂੰ, ਸੋ देयर इज अ certain dates, ਤੁਸੀਂ ਥੋੜੇ ਉਹ dividend ਆਉਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਬਾਏ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਫੁੱਲ ਬਾਏ ਕਰਨਾ ਸਟਾਕ, ਯੂ ਓਨ ਦ ਸਟਾਕ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਕ ਟ੍ਰੇਡ ਕਰਦੇ ਆ, I don't know about any other platforms, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਲੈਗੇਸੀ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਨੋਰਮਲੀ ਸਟਾਕ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰਦਾ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਮਾਰਕੀਟ ਟਾਈਮਿੰਗ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, they let you buy the any dividend stock। ਜੇ ਮੰਨ ਲਓ ਅੱਜ dividend ਆਉਣਾ ਆ, ਮੈਂ ਕੱਲ ਸ਼ਾਮੀ ਬਾਏ ਕਰ ਲਿਆ dividend stock, I will still get paid off dividend as well। So they don't have any time limit, so as long as you own a stock before the dividend comes in, you will get dividend paid। So it's like that's the only way to get quick portfolio upgrade। ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦੇ ਚ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਰਿਸਕ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਆ ਕਿ you have to be very quick in and out as soon as the dividend released, earnings released, the earnings are good, dividend is good, you keep it, you can wait for the stock to grow more। But ਜੇ bad ਆ, then you get it out। So you have to have your strategy in place, and you have to have your search in place as well। Futures, they're all same, so futures all depend on market the mood। So market mood is which one is very good at the moment। So halle bahut good hai market the mood, so we keep an eye ਕਿੱਦਾਂ market react ਕਰ ਰਹੀ ਆ। ਤੇ so far everything is positive, all looks good, dollar looking to go weaker, gold looking to go stronger। So metal ਜਿਹੜੇ ਆ, they do have some extra pressure on them। ਸਿਲਵਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੈ, ਪਰ ਗੋਲਡ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਵੈਲ। ਸੋ ਗੋਲਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਨੀ ਫਿਕਰ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਪਰ ਸਿਲਵਰ, ਯੈਸ, ਸਿਲਵਰ ਸਟਿਲ ਗਾਟ that pressure on them, so that's something need to keep an eye। ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ obviously I'm just looking at some charts, dollar index, gold futures। So gold ਜਿਹੜਾ basically it has closed highest level since June 10। So ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ 50 DMA ਆ is inching towards the golden cross। So ਇਹਦਾ golden cross ਦੇ ਵਿੱਚ 50 ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ DMA ਚਾਰਟ ਆ, ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ it's just literally near to golden cross। So ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ golden cross ਕੀ ਹੁੰਦਾ, death cross ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆ, I got a video on my YouTube channel, so go and watch that video, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਲੱਗੇਗੀ। So 50 day average ਜਿਹੜਾ ਆ gold cross ਆ। So it's the way the chart look like at the moment, it more look like we're going to have a bullish pattern on the gold, and we're looking to gold to going towards at least 1950। That's what we're targeting at J positive market in the trend bani gayi। So gold is really bullish on those bases, and J golden cross ho janda hai, and that's really something very good for the gold itself। We're looking to going gold towards 1950। ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਟਕੋਇਨ ਹੈ, obviously it's under 17K, ਹੱਲੇ ਵੀ around 16K 15K ਦੇ around। ਸੋ ਬਿਟਕੋਇਨ ਹੱਲੇ ਵੀ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੈ ਬਿਟਕੋਇਨ ਦਾ, ਹੱਲੇ ਵੀ there is no such positive pattern recorded in Bitcoin। ਪਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ analysts are start predicting now Bitcoin can touch 43K at least। crypto coin ਹੁਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। That's all based on the technical charts and how the market will be behaving। It all depend on ਕਿ Fed ਦਾ ਜਿਹੜਾ interest rate ਆ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਆ। Karan, just normal, just you search the stock on a legacy, and then you just trade, buy and sell, just normal। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ quantity ਪਾ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ lot ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉੱਥੇ quantity ਹੁੰਦੀ ਹੈ stock ਦੀ। So you just add the quantity, ਕਿੰਨੀ ਤੁਸੀਂ buy ਕਰਨੀ, ਕਿੰਨੀ sell ਕਰਨੀ ਹੈ, and that's it, buy or sell। just ਜਦੋਂ sell ਕਰਨਾ ਹੈ stock, you look at it against ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ profit ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ। but you have to remember one thing, you pay commission on when you're trading a stock। So ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉੱਦਾਂ buy ਕਰਦੇ ਆ, normally their commission is within the value of the stock, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ spread। ਪਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ normally trade ਕਰਦੇ ਆ, so ਇਹ ਇੱਕ separate
ਕਮਿਸ਼ਨ ਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਯੂ ਓਨਲੀ ਪੇ ਦੈਟ ਕਮਿਸ਼ਨ ਵੈਨ ਯੂ ਸੈਲ ਦ ਸਟਾਕ। ਸੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਟਾਕ ਵੇਚਦੇ ਆ ਯੂ ਗੋਟ ਇਨਫ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਟੂ ਕਵਰ ਆਲ ਦਿਸ ਐਸ ਵੈਲ। ਇਫ ਯੂ ਗੋ ਇਨ investing.com, ਤੁਸੀਂ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਸਟਾਕ ਦਾ ਡੇਟਸ ਦੇਖਣੀ ਹੈ ਤਾਂ investing.com ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਯੂ ਗੋ ਔਨ ਅਰਨਿੰਗਸ ਕੈਲੰਡਰ। ਤੇ ਅਰਨਿੰਗਸ ਕੈਲੰਡਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਯੂ ਗੈਟ ਆਲ ਆਫ them, ਇਕਨੋਮਿਕ ਕੈਲੰਡਰ, ਸੌਰੀ, ਇਕਨੋਮਿਕ ਕੈਲੰਡਰ। ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਕੈਲੰਡਰ ਵੀ ਆ, ਹੌਲੀਡੇ ਕੈਲੰਡਰ ਵੀ ਆ, ਅਰਨਿੰਗਸ ਕੈਲੰਡਰ ਵੀ ਆ, ਆਈਪੀਓ ਕੈਲੰਡਰ ਵੀ ਆ, ਐਕਸਪਾਇਰੇਸ਼ਨ ਕੈਲੰਡਰ ਵੀ ਆ ਤੇ ਸਪਲਿਟ ਕੈਲੰਡਰ ਵੀ ਆ। ਸੋ ਸਾਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕੈਲੰਡਰਸ, ਜਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਸਟਾਕ ਸਪਲਿਟ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਹੜਾ ਸਟਾਕ ਦਾ ਆਈਪੀਓ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਹੜੇ ਸਟਾਕ ਦੀ ਐਕਸਪਾਇਰੇਸ਼ਨ ਆ ਰਹੀ ਆ, ਕਿਹੜਾ ਡਿਵੀਡੈਂਟ ਆ, ਅਰਨਿੰਗਸ ਕਿਹੜੀ ਕੰਪਨੀ ਦੀਆਂ, ਇਟਸ ਔਨ investing.com। ਸੋ ਉਹਦੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਝੰਡਾ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਉਹ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਇਕਨੋਮਿਕ ਕੈਲੰਡਰ ਦਾ ਹੋਊਗਾ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਲੋਕਲ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ। ਸੋ ਦੈਟਸ ਸਮਥਿੰਗ ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਟੂ ਵਾਚ। MT5 ਤੋਂ ਬਿਨਾ you can do trading on trading view. If you go vintage, they go built-in trading view as well. You can trade on MT4 ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਟ੍ਰੇਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਹਰੇਕ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮਸ ਆ they have their own different platforms as well. So depend ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਬ੍ਰੋਕਰ ਦੇ ਨਾਲ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬ੍ਰੋਕਰ ਜਿਹੜੇ ਆ they offer their own trading platforms. Hargrave Lawson, yeah, mostly people do use, but they're very expensive to trade. So I used to trade with them before, but I think I only used it for a week. But ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ the charges, I was losing a lot of money through that. I think 2023, I'm expecting US dollar to be a lot weaker. Definitely going a lot weaker as we go along. CMC is good as well. Yeah, I heard about them. I have used it in the past, but a very long time ago. ਨੈਟ ਗੈਸ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ, ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਲਾਈਵ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਆਈ ਟੋਲਡ ਯੂ ਗਾਇਸ ਟੂ ਬਾਈ ਦ ਨੈਟ ਗੈਸ। ਸੋ ਇਟ ਵਾਸ ਇਨ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਾय ਦ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ, ਹਿਊਜ ਪ੍ਰੋਫਿਟ, ਨਾਟ ਇਵਨ ਛੋਟਾ ਮੋਟਾ। ਪਰ ਹੁਣ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਨੈਟ ਗੈਸ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਹੁਣ ਓਪਨ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮਾਰਕੀਟ ਤੇ ਕਿੱਡਾ ਗੈਪ ਆਉਂਦਾ ਇਹਦੇ ਚ। is it showing a gap or is it showing a negative? It all depend on really ਕੀ ਹੋਇਆ ਵੀਕਐਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ all that. They mainly gas still got a pressure on due to the hot weather. So gas ਜਿਹੜੀ ਆ ਹਲੇ hot weather pressure ਆ, ਪਰ technically ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਉਦੋਂ buy ਕਰਨ ਲਈ Friday, and if you had buy it you should know ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ profit ਬਣਾ ਲਿਆ already Friday evening ਤੱਕ। I hope you haven't left the trade open. ਜੇ left trade open ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਆ, we don't know what direction is going to open today, down or upwards, so that's something to be watchful actually. Tesla is on hold at the moment. Nasdaq, I think बहुत सारी tech companies are struggling. So I'm not expecting Nasdaq to grow a lot. But the main thing is ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਅਰਨਿੰਗ ਸੀਜ਼ਨ ਆ ਗਿਆ, ਸੋ ਇਸ ਅਰਨਿੰਗ ਸੀਜ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਟੈਕ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਅਰਨਿੰਗਸ ਗੁੱਡ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ, ਜਿੱਦਾਂ ਫੇਸਬੁੱਕ ਹੋ ਗਈ, ਟੈਸਲਾ ਹੋ ਗਈ, ਗੂਗਲ ਹੋ ਗਈ, ਮਾਈਕਰੋਸਾਫਟ ਹੋ ਗਈ, ਐਪਲ ਹੋ ਗਈ, ਹੋਰ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਟੈਕ ਕੰਪਨੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਲਿਸਟ ਕੱਢ ਸਕਦੇ ਆ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਰਨਿੰਗਸ ਗੁੱਡ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ, ਨੈਸਡੈਕ ਵਿਲ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਗਰੋ ਵੈਰੀ ਹਾਈ ਜੇ ਅਰਨਿੰਗਸ ਗੁੱਡ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ। ਪਰ ਜੇ ਅਰਨਿੰਗਸ 4-5 ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਬੈਡ ਆਉਂਦੀਆਂ ਆ, that will take Nasdaq with it as well. So it all depend on ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਆ ਆਹ ਮੋਰਲੇ ਵੀਕ ਤੋਂ ਟਾਈਮ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ, all the indexes, everything will be growing according to how the earnings are coming. So S&P 500 and Nasdaq will be depend on all these major companies bringing on their quarterly earnings. Please share views on going short or long as per your group message. Be going short, be going long, but we going for smaller time of periods. We making money, we taking profit and getting out of it. So ਜਿਹੜਾ all ਜਿਹੜੀ strategy ਮੈਂ last year ਵੀ use ਕੀਤੀ ਆ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ I shown you guys my growth of my portfolio in crypto as well. ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੇ ਮੈਸੇਜ ਕੀਤੇ ਬਾਅਦ ਚੋਂ ਕਿ ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ, ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜਾ ਮੈਜਿਕ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਪੈਸੇ ਅਰਨ ਕਰਦੇ ਆ, ਜਦ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੈਸੇ ਆ ਡਾਊਨ ਆ। See guys, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਗਰੁੱਪ ਚ I always keep saying to you guys, go for smaller profits.
ਜਦੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਡਾਊਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਦੋਂ ਯੂ ਵੇਟ ਫॉर दैट मोमेंटम पीरियड टू स्टार्ट, you buy it and you get out of it quickly, to getting 10%, 20%, 25% out of as soon as you make your money. And that's how I increase my portfolio. ਮੈਂ ਕੋਈ ਵੀ long term position last year buy ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਜਿੰਨੀ ਵੀ buy ਕੀਤੇ ਸੀਗੀਆਂ ਸੋਚ ਕੇ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ it might be the end of market, but it didn't work out। ਪਰ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜਾ strategy ਆ using trailing stop loss, that helped me hugely with my success rate as well, making profits। So it's something very carefully you guys have to be adapting these kind of strategies, ki how to go buy stuff for short term delay, and as soon as you make profit, get out of it and wait for the next dip on the same price you bought it before, or price goes down that below that। but ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ 2023 ਆ, we might won't see a huge dips on anything। we might see a recovery from this long। So you there is a strategy you can follow, ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਕੀਤੀਆਂ ਆ, ਇੱਕ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਮੈਂ ਖੋਲੀ ਹੋਈ ਆ ਜਿਹੜੀ ਨੈਸਡੈਕ ਦੀ, ਮੈਂ ਲਾਸਟ 2 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਖੋਲੀ ਸੀ। S&P 500 all that, ਜਦੋਂ ਬਾਟਮ ਹੁੰਦਾ ਆ, you open I open two positions basically, ਇੱਕ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਆਲਰੇਡੀ ਖੁੱਲੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਐਂਡ ਇੱਕ ਸ਼ਾਰਟ ਟਰਮ ਦੇ ਲਈ, ਜੇ ਤੂੰ ਖੋਲ ਕੇ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨੂੰ you make a profit as indexes are going up, and then you closing them with a trailing stop loss। so ਇੱਕ ਦਾ trailing stop loss ਜਿਹੜੀ ਲੌਂਗ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦਾ ਬਹੁਤ ਛੋਟਾ ਰਹਿੰਦਾ ਆ, just very much above the entry, ਤਾਂ ਕਿ ਜੇ ਕੱਲ ਨੂੰ ਮਾਰਕੀਟ ਡ੍ਰੌਪ ਵੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, you covered। ਤੇ ਦੂਜਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਦਾ ਟ੍ਰਾਇਲਿੰਗ ਸਟਾਪ ਲਾਸ very like I would say, ਜੇ 1 hour ਚਾਰਟ ਦੇਖਦੇ ਆ ਜਾਂ 4 hour ਚਾਰਟ ਦੇਖਦੇ ਆ, normally I keep the trailing stop loss on to second last bar। so ਉਥੇ ਉਹਦੇ second last bar ਦੇ ਅੰਦਰ trailing stop loss ਨੂੰ ਚੇਸ ਕਰੀ ਜਾ। so if there is a drop, it will close the short term position। yes I do। ਆਲਵੇਜ਼ ਕੁਇਕ ਵਿਨਸ ਆਲਵੇਜ਼। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਫੋਲੋ ਕਰਦੇ, ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ, ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਜਿਹੜੀ ਸਟਾਕ ਦੀ ਆ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਰੱਖਣਾ ਵੀ ਆ ਲੌਂਗ ਟਰਮ ਹੋਲਡ ਕਰਕੇ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਲਾਸਟ ਈਅਰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਰਿਵੀਅਨ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਣਾਇਆ, ਲੂਸਿਡ 'ਚ ਕਿੰਨਾ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਣਾਇਆ। ਦ ਓਲ ਥਿੰਗ ਜਿਹੜੀ ਮਿਸਟੇਕ ਲੋਕੀ ਨਹੀਂ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ, ਆਲਵੇਜ਼ ਜੇ ਤੁਸੀਂ 10 ਸ਼ੇਅਰ ਬਾਏ ਕੀਤੇ ਆ ਨਾ, ਉਹ 5 ਸ਼ੇਅਰ ਜਿਹੜੇ ਆ ਐਟਲੀਸਟ ਗੁੱਡ ਪ੍ਰੋਫਿਟ, ਜਦੋਂ ਹਾਈਪ ਹੁੰਦੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆ, ਉਹ 5 ਸ਼ੇਅਰ ਤਾਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਵੇਚ ਦਿਓ। ਜਿਹੜੇ ਰੈਸਟ ਆਫ ਦੇ 5 ਆ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਫ੍ਰੀ ਹੋ ਜਾਣੇ ਆ ਫਿਰ। ਠੀਕ ਆ? ਸੋ ਯੂ ਜਸਟ ਸੈਲ ਦੋਜ਼ ਹਾਫ ਸ਼ੇਅਰਸ ਐਂਡ ਦੈਨ ਬਾਏ them back those 5 at when it's lower price again। ਸੋ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੌਂਗ ਜਾਣਾ ਆ, ਅੱਧੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਲੌਂਗ ਰੱਖੋ, ਪਰ ਅੱਧੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵੇਚ ਦਿਓ। ਤੇ ਇਹੀ ਸੇਮ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਆਮ ਟਰਾਈਂਗ ਇਨ ਮਾਈ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਐਜ਼ ਵੈਲ ਨਾਓ। ਇਫ ਯੂ ਗਾਈਜ਼ ਇਨ ਮਾਈ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਗਰੁੱਪ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹੁਣ ਕਿ as soon as you making profit, you sell half of your position, and then rest of the position you protect with the trailing stop loss। so ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, you constantly making profit। so ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ profit generation ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ high speed ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੱਧਦੀ ਆ। and that's the best way um, to make profits in forex as well। forex ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੱਡਾ profit ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਇਹ ਰੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ you protect your trades as many as possible। so ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਟ੍ਰੇਡ ਕਈ ਵਾਰ ਤੁਹਾਨੂੰ 30-40 ਪਿਪਸ ਦਾ profit ਦਿੰਦਾ ਆ, ਤੇ ਨੈਕਸਟ ਥਿੰਗ you do is you end up actually losing on stop loss। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਚ ਆਪਣੀ ਟ੍ਰਾਇਲਿੰਗ ਸਟਾਪ ਲਾਸ ਦੀ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਨੂੰ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੇ ਹਾਫ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਟੇਕਿੰਗ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਨੂੰ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਆ, you will never make a loss in forex ever again। Did you subscribe to any signal feed? Signal feeds, there are so many of them in the market। ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਬਾਏ ਕਰ ਲਓ, ਪਰ you can't rely on any signal feed, because ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੰਪਨੀਆਂ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਿਗਨਲ ਮੇਰੀ ਈਮੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। I don't know which company is that। ਉਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬ੍ਰੋਕਰ ਅਕਾਊਂਟ ਖੁਲਾਇਆ ਸੀਗਾ, and they after that I start receiving emails from them। I never use them। ਕਈ ਵਾਰ ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ just to have a guidance। let me see which company is that। Mm, it's called FX Leaders। yeah ਕੋਈ I don't know, I think it was from investing.com or something। ਮੈਂ ਕੁਛ ਏਦਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ।
then I did subscribe to the service. They just comes in my email. मैं कई बार तकालन email check करता हूँ, and then I've seen like hundreds of signals every day they come. But mostly, if you look at them, their success rate is around 50 to 56%, something in that gosh. But I create my own signals, so I don't rely on any of the signal services or anything. And no, I don't trade options. No, my options तो कभी trade नहीं की. 400-500, it depends on really how much you got invested. I got people who make like over 1,000, 1,300, 2,000 in a day, and I got people who make £5, £10, £20, $50 a day as well. Gold मैं 10 घटिया पहला, so if you missed it, Gurpreet, Navjot, please listen back. So gold ਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਕਿ we expecting gold to around 1950 soon. The 1950 is the one where we got a huge hurdle. The ਜੇ ਇਹਨੇ 1950 the hurdle we cross ਕਰ ਲਿਆ, be looking gold to go really high. Maybe it crossed 2000 and 2100, maybe all time high. ਕਿਉਂਕਿ at the moment ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਮਾਰਕੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੋਮੈਂਟਮ ਹੈ ਸਾਰਾ 골ਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਟਕੋਇਨ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਬਿਟਕੋਇਨ is not attracting any new investments easily. ਤੇ ਮੋਸਟਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸੇਫ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਡੈਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ 골ਡ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, so people are returning back to gold to make profits. UPST, maybe I don't own that stock, but if it's a UPS stock, then I would say be careful because UPS might make profit this month because of the Christmas season, high in deliveries and all that. FedEx, UPS, and all that. All these companies they make huge profit during Christmas, but after Christmas, they थोड़ी जी struggle start हो जाती है. So it's always these kind of companies to buy before Christmas and then sell them after Christmas. ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਟੇਲ ਦਾ ਵੀ ਸਟਾਕ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਥੋੜੇ ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ, ਅਕਤੂਬਰ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਲਾਈਵ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ I told you guys to buy retail stock, ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ Costco already stock gone nearly over 10% in 2 days. ਤੇ ਇਹ ਸੇਮ ਰੀਜ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੀ ਸੇਲ ਹੁੰਦੀ ਆ, it drive their prices higher. You get out of them. ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਬਣਾਓ, get out of these stock, and because ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਥੋੜੇ ਚਿਰ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸਟਾਕ ਫਿਰ ਲੋਅਰ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, and then by the time next Christmas it will be on buy again. Semiconductor, there's so many companies over semiconductor. You're going long in for semiconductors. That's what I can say. Um, Average my trades be percentage growth. Oh, it depend on really. So last month ਦੇ ਮੈਂ ਕੈਲਕੂਲੇਟ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬੈਠਾ, we had a 35% growth last month ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਟਾਕ ਸੀਗੇ, sorry trade ਸੀਗੇ. Our win ratio is above 89%. So it depend on ਤੁਹਾਡਾ ਅਕਾਊਂਟ ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਆ. Your growth prospect will be different according to ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ. Not, you can't say any average growth. ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਅਕਾਊਂਟ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਦੱਸ ਸਕਦਾ average growth, but I can't tell you on your according to your balance on your account. ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਅਕਾਊਂਟ ਬੈਲੈਂਸ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਲੋਟ ਖੋਲਦੇ ਆ, ਕਿੰਨੇ ਟ੍ਰੇਡ ਖੋਲਦੇ ਆ, it all depend on your own balance. So ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਅਕਾਊਂਟ ਦੀ growth ਸੀ, it was 35%, ਕਿਉਂਕਿ obviously I had to calculate every month to give it to my accountant. So that was mine for December. How much pound you need for trading, it's really up to your condition. As I always say, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਦੀ ਵੀ ਰੀਅਲ ਮਨੀ ਨਾਲ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀਦੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ. Always start with a demo. Make sure you implement strategies, you make profit taking trades, you behave like a real trader, do the with the demo account. ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ profit taking ਬਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਆ regular with the small trades, and that is when you add your first money always be something ਜਿਹੜੀ you, it's not end of life for you, and it's not going to hurt you if you lose that money. ਕਿਉਂਕਿ normally people ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ mindset ਹੁੰਦਾ ਆ real ਪੈਸੇ ਦੇ ਨਾਲ completely change ਹੋ ਜਾਂਦਾ. The fear comes in, greed comes in as soon as you put the real money in, but when you're trading with the demo, none of these exist. So ਇਸ ਕਰਕੇ you have to be very careful. Yeah, if you got 100,000 US dollar account, so if you even say average, ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ account ਦੀ growth ਹੈ 30-35% average, you
ਈਜ਼ੀਲੀ ਸੇਇੰਗ £30,000 ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਮੰਥਲੀ, ਪਰ ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਟ੍ਰੇਡ ਖੋਲਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਲੋਟ ਟ੍ਰੇਡ ਲੈਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਟਸ ਨੋਟ ਸਮਥਿੰਗ ਆਈ ਕੈਨ ਡਿਕਟੇਟ ਯੂਰ ਪ੍ਰੋਫਿਟ growth or anything. It's you going to dictate your profit growth. ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਸਕ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਕੀ ਆ, ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਰਿਸਕ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਕਿੰਨੇ ਟ੍ਰੇਡ ਖੋਲਦੇ ਆ, ਕਿੰਨੀ ਸੇਫਲੀ ਟ੍ਰੇਡ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਟਸ ਆਲ ਇਨਕਲੂਡਡ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਕਿ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਦੇ ਦੂਗਾ ਅਸੀਂ ਇੰਨੀ ਐਵਰੇਜ ਗਰੋਥ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਇੰਨਾ, ਇਟਸ ਅ ਲਾਈ। Nobody can give you your average growth because everything is depend on how you trade. I can only tell you my growth rate. I can only tell you how I grow my account. But for that account, you growing it, you trading it, your fear, your risk level, your greed, it all define ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ growth ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਹੋਣੀ ਹੈ, depend on ਤੁਹਾਡੇ behavior ਤੇ। ਵਿੰਟੇਜ ਕਮਿਸ਼ਨ ਚਾਰਜ ਕਰਦੇ ਆ ਸਟਾਕ ਤੇ? ਆਈ ਥਿੰਕ ਨਹੀਂ। I'm not 100% sure ਸੰਧੂ। ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਿਓ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਾਸਟ ਈਅਰ, ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟਾਕ ਦੇ ਉੱਤੋਂ ਫਿਨਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਮਿਸ਼ਨ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿੰਟੇਜ ਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਹੈ ਇਟਸ ਨਾਟ ਹਿਊਜ। ਆਈ ਡੋਂਟ ਬਾਈ ਸਟਾਕ ਔਨ ਦੈਟ। ਆਈ ਓਨਲੀ ਯੂਜ਼ ਟ੍ਰੇਡ 212 ਫॉर CFD ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਫॉर ਔਨ ਸਟਾਕ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਪ੍ਰੀ ਮਾਰਕੀਟ ਤੇ ਆਫਟਰ ਮਾਰਕੀਟ ਐਕਸੈਸ ਮਿਲਦਾ ਸਟਾਕ ਦਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਲੈਗਸੀ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਡਿਵੀਡੈਂਟ ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕਰਦਾ ਹਾਂ, ਐਂਡ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਨੋ, ਮੋਸਟ ਆਫ ਦਾ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜਾ ਆ ਇਟਸ ਔਨ ਟ੍ਰੇਡ 212। If you have to start in which one can I put money? ਇਹ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਕੀ ਬਾਏ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਟਰਸਟ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਸਰਚ ਕੀ ਆ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਫੋਰੈਕਸ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਟ੍ਰੇਡਿੰਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ, ਜਾਂ ਜਸਟ ਸਟਾਕ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਜਾਂ ਕ੍ਰਿਪਟੋ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ, ਕੀ what kind of investment you want? It's not something ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ। And always, as I said, never put all your eggs in one basket. ਹਮੇਸ਼ਾ different diversification ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੋਰਟਫੋਲੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। No, vintage doesn't charge. They only got spread, and spread is not that bad either as well. ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿੰਟੇਜ ਦਾ, ਤੇ ਬਾਕੀ ਕਮਿਸ਼ਨ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਬਾਏ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸਟਾਕ, ਪਰ ਐਜ਼ ਫਾਰ ਐਜ਼ ਆਈ ਨੋ, ਆਈ ਹੈਡ ਈਮੇਲ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ, they don't what is called they don't charge any commission on stock. ਨਹੀਂ ਹਲੇ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ, but 50-day SMA, if you look at it money, it's near the golden cross. So that's what I was talking about with the gold. Possibly trade 212. They money they stopping money laundering, so they do ask ID. They did ask me as well a few times, so that's okay. I think it's good ਜੇ ਕੋਈ company ਤੁਹਾਨੂੰ ID ਪੁੱਛਦੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਆ ਕਿ they are serious and they know who you are and they want to check ਕਿ you are genuine person or not. ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਫ੍ਰੀ ਲੈਣ ਦੀ ਟ੍ਰਿਕ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਪਰ ਹਾਂ ਜੇ ਡਿਵੀਡੈਂਡ ਕੁਇਕਲੀ ਲੈਣਾ ਹੈ ਉਹੀ ਓਬਵੀਅਸਲੀ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਲੈਗੇਸੀ ਆ, you can buy dividend stock as long as you buy dividend stock before they paying the dividend, any even ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ buy ਕਰ ਲਓ, you will still get the dividend paid. Um, yeah, that's what I can see. Yeah, definitely gold look like 1950 to me at the moment. ਹਾਲੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ momentum ਆ, last week 1860 ਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ it will break that resistance, and I was expecting gold to break 1860, so it did break, and then it reached to nearly 1870 ਹੈ ਨਾ। So now it's on 1866, so ਹੁਣ ਮਾਰਕੀਟ ਜਿਹੜੀ ਓਪਨ ਹੋਏਗੀ, it's more important to watch market, ਤੇ we will see ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਟ੍ਰੇਡ ਵੀ ਓਪਨ ਸੀਗਾ, we already had one take profit hit on that trade on gold, ਤੇ next one's what is called um, ਜਦੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਖੁੱਲੂਗੀ ਥੋੜੇ ਘੰਟਿਆਂ ਤੱਕ, then we will know more. They're both good, legacy and vintage both good. ਕਾਫੀ ਗੁੱਡ ਬ੍ਰੋਕਰ ਹੈ ਦੋਨੇ ਹੀ। ਵਿੰਟੇਜ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਬੈਨੀਫਿਟ ਹੈ ਕਿ ਯੂ ਕੈਨ ਟ੍ਰੇਡ 0.01। ਲੈਗਸੀ, ਇਫ ਯੂ ਗੋਟ ਬਿਗ ਅਕਾਊਂਟ, ਇਜ਼ ਗੁੱਡ ਫॉर ਲੈਗਸੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟ੍ਰੇਡ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਿਨੀਮਮ ਟ੍ਰੇਡ 0.1 ਆ, ਤੇ ਪਰ देयर spread is less on big accounts, ਇਹ ਫਰਕ ਆ।
ठीक है guys, so I hope we are all up to date. मार्केट ओपन होने वाली है थोड़े घंटे तक। Overnight funding explain it's called overnight trade ਜਿਹੜੀ fees charge ਕਰਦੇ ਆ I hope that's what you mean or depend ਕਰਦਾ on the broker ਤੇ so legacy doesn't charge vintage doesn't charge if I'm not wrong I never seen any fees on mine no they don't so ਉਹ ਹੁੰਦਾ overnight charges ਜਿਹੜੇ ਹੁੰਦੇ ਆ they normally I think FP market they do charge ਕਈ broker ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ same day ਨਹੀਂ charge ਕਰਦੇ 2-3 ਦਿਨ ਬਾਅਦ charge ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਆ legacy ਤੇ vintage they don't charge at all so but still make sure when you sign up with them check their terms and conditions ਕਿਉਂਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ sign up ਕੀਤਾ ਸੀ they wasn't doing that but then after that they must have changed the policies or anything so make sure ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ sign up ਕਰਦੇ ਆ ਮੇਰੇ refer ਦੇ ਨਾਲ definitely keep an eye on terms and conditions and everything Chinese market Osman they open Australian market, New Zealand market. So what's the time now? So Australia ਦੇ ਵਿੱਚ 7:46 ਹੋਏ ਆ so that's Monday 9th of January there so ਹੋਰ Kingston 8:46 Perth 4:46 Christmas Island 3:46 so depend ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ stock market so maybe yeah so 10 ਵਜੇ ਖੁੱਲਦੀ ਹੈ so that's the one yeah so 7:46 now ਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ 9 ਵਜੇ ਮਾਰਕੀਟ ਖੁੱਲਣੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਦੇ so Australian market opens one of the first ones to open stock ਦੇ ਲਈ ਮੈਂ try ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ I think if you try maybe it will let you buy 0.01 lot ਪਰ ਉਹ ਉਹੀ stock buy ਕਰਨ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਜਿਹੜਾ stock ਮਹਿੰਗਾ ਆ ਜੇ stock ਹੀ ਸਸਤਾ ਆ you just buy one stock or two stock ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਜੇ ਤਾਂ ਰੱਖਣਾ ਪੈਣਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ leverage ਆ legacy ਦੇ ਨਾਲ so you won't be paying the full price you will be only paying the leverage price so ਉਹਨਾਂ ਦੀ leverage ਜਿਹੜੀ stock ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ I don't remember now ਕਿੰਨੀ ਆ they have different leverage on stock and different leverage on gold and WTI and stuff. Live market data simulator, indexing.com, sorry, investing.com. Webbull is one of the fastest one, and TradingView is one of the fastest charts as well. So there are loads of different companies offer really fast charts. ਜਿਹੜੇ decision making ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ help ਕਰਦੇ ਆ. So they can even sometimes give you an advantage of placing and trade earlier looking at those charts. ठीक है guys ਤੇ so enjoy ਕਰੋ evening and get ready make sure 1.5 ਘੰਟੇ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਮਾਰਕੀਟ ਓਪਨ ਹੋਣੀ ਆ ਸਵਾ ਡੇਢ ਪੌਣੇ 2 ਘੰਟੇ ਤਾਈਂ should be here soon so keep an eye on NGAS gold everything you need to keep an eye on it now so ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਮਾਰਕੀਟ ਓਪਨ ਹੁੰਦੀ ਆ ਠੀਕ ਹੈ okay guys take care have a lovely evening lovely morning ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ and don't forget sorry